Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Daisy, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Daisy. Jakon inlanad ti address ko, gaputa dalatabain ko iti bagik. Kan kadag iti masaknan iti inak isalaysay. Ngem amok a makaibatiak iti napateg nga adal. Baban iti inak panangibinglay iti pakasaritaak. Bueno papagayam, hintay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Daisy. Dito'y programa tayo. Dear Panagkunakat na pudnukan ka day jay. Ay na, Lorna. Talon akakadwa tayo tinagbanag akaasi. Kalpasan ang nagtalak da iti customer ang nagaram kadakwad. Ay, Daisy. Iso asa nga nakabasdag. Uy, anyat mapaspasamak kan ka. Diya ka mo, Lorna. Kalaat matan nga imalsam tirusok ko. Anya? Ay sos, kita ama. Amaan mo't noon niya daytan. Ay na, Daisy. Kasayatan no agpakita kalangan iti doktor. Masapul ama amwam no apay nga agduldulok ka abigbigan. Anya kamatan, Daisy. Apay nga mi na di ka naganad. Diyak matamo ang makargaan at mamagrasya. Kasano ko maadi mo ammo? Haday tantumot ngamin. Taga po iti ayat yu ang makatagad iti extra. Kompormila di tanti sarsir kanyo. Anya ngay ita? Mamagrasya. Pangasim ko mata din ako nungtan. Ibagam noan niya ti aramidak. Diyak kaya ti agsardeng nga agtrabaho. Tamasapol nga agpawitak latay ti abasto ti pamilya nga day di probinsya. Ay na, Daisy. Di ka agar aramid. Laglagi pam asaan ang mailintag ti biddot. Babaan iti may sapay a biddot. Iso ano anyaman ti pampanunutem. Nang runano dakas. Di mon ituloy, Daisy. Di kagaramid iti sabali pay a biddot. Kan nakarkaro a pagbasulam. Daisy, namuak ti kasasaad mo. Saan ko man arumbang agtrabaho ka pailayan? Tamang ano niya ti mapasamakan ka. Sigurado ani Lorna tinangibagakan kan. Saanan ang napatag no asino tinakamwak? Tinapatag ita. Dahito ibagakan ka. Anya ayat ibag. Daisy, nakasagana ang mga langon kan ka. Ikalaysa ka, basta umanugot ka. Bigbigat apod-pod no nga anak ko dahita adda iti saklot mo. John. Pangasim ko ma, Daisy. Umanugot ka kuman. Aklunan na konta ikalaysa ka. Saan ang mga rabrabak lain?
Ay ayatan ka talaga. Ket aramidak ti amin para ken ka. Kastamatan iti bihag nga adda iti saklot mo. Daisy, saan ka kumangagpali na maag? Agpanunot ka na imbag. Lorna, Iti mabiit, dumakalan ti tiyan mo. Saan kanton ang mabalin nga trabaho iti club? Iso a kasayaatan no ikam iti gondaway ti Jaya ni Jonas. Oh, apay adi kag sao? Dangdanggan nak ka di, ha, Daisy? wan, dumdum nga gak. Ngam pampanunutak mati may papan iti dayta. Ada ngamin putang ko. Anya ko matipagbut ngam, aber? Ang mga no isidir tuket di kanyak ni Jonas ti may papan iti da iti adda iti saklot ko. Apay nga minakad ngam di tao. Panagkitak mat ka ni Jonas kat nasingpat a lalaki. Pagwadan. Kan masiguradok at talaga nga agayat kan ka. Ta saan nakaasar-sardangan apulos. Saan kan nga agsayang iti panawan? Kas iti naibagakon kan ka, iti mabiit, madlaw ton ti tiyan mo. Kasayaatan no aklo na mo ni Jonas, kat paalangon kan kwa na. Itaman pa'y nga inawis na kagpasyar, Daisy. Kaya maragsakan ako na Amom Jonas, jak amo numaang ka. Wano talaga laang adi mo aramaten ti panunot mo. Anya ti kayat mo asawan? Saan ang mailibakkan ka no anya ti kinatao? Saan ka di? Kan amo matan no anya ti kasasaad ko ita. Daisy, imbagak matan nga ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga langon kan ka. Isungawan ti anyaman na kanyak. No asino ka man, kan no anya ti kasasaad mo ita. Pangasim ko ma, tadi mo pagduado ang teriknak para kan ka. Sige. O manugot akon, Jonas. Anya ti kayat mo asawan? O manugot akon iti kayat mo. Iti jayam. Aklonan kan, Jonas. Agpaiso? Wan. Ngam sapay la kuma. Ta saan to apoon tiririta kas agasawa ti kinasya sinok. Ken ti kasasaad ko anang aklon ken ka ita. Ikarik, Daisy. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kat ipasigurado ken ka. Akabalak nga ipanagnak ti kinadalos ti panagayat ko. Daisy, balasang ko. Saan ka nagbambanog atan kabulana mo? Nanang. Laglagi pam akan ayon timbilin ni Jonas. Masapol nga iwanam ti bagim. No da masapol mo, ayaban naklaeng. Nakababain mat, nanang. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam. Apukok dayta. Kasla siyak meten at hima ikadwa nga inam. Iso nga awan ti rumba nga pagbainam kanyak. Sige, mabiit laeng Mapana ki tersena. Gumatangak iti asin. Naibus nga minen ti asin tayo. Ket madamati pa naglutok iti tinula. Dayjay ti rumbang asidaem taadda sabaw na. Mabiitak laeng Daisy agsubliak adagos. Agpada na saya at Jonas kantina. Manipod in kalaysanak ni Jonas. Kat nagnaed akong dito'y balayda. Awan apulos ti negatibo nga impakita da kanyak. Napalalo ti panangasikaso da kanyak. Jonas, agring ka. Jonas. Jonas. Apay ka di, Daisy. Aga nakaksan. Nagsakitan ti tiyan ko. Anya? Oh, ay sus. Masapol nga rin nga ipan kayo di ospital, itamat lang. Oo, Jonas. Ay na, talaga nga aga nakakon. Anday ko. Mabit lang. Ringat ni nanang. Dua kami amang ipan kan kayo di ospital.
tadi nga tiyan ko. Ne, ay na, nakariing kamot kaya mo, Daisy. Ay na, naglumpo ang maladaga timpas ngay mo. Ayan ti anak ko, nanang. At day taman na iyon, nakaturog iti abay mo. Oh, saan ka di naglumpo ang maladaga timpas ngay mo? Ay na, nagwapo ta pukok. Ni, apay ngagsangit ka ngay. Ay na, di kagsangit, Daisy. Makapadakas iti kasasaad mo na ita. Diyak lang amin malapdan ti bagik, nanang. Ala, Huston, ang mga lumakariing ni Baby James. James, tinagan na. Well, Daisy, James timpanagan kan kwa na ni Jonas. Kat bagay na launay tinagan na James. Talagang awan ti maibagakin ni Jonas. Ipatpatag na unay ti anak ko. Nalaos ti panangasikaso na kada kaming aginan. Talagang inakunan apudpud no nga anak na ti anak ko. Iti tiyak amo alalaki. Ngam, apay akasto eh. Uray kasano ti kinasaya at kanyak ni Jonas. Uray nakaro ti panagayat na kanyak. Sa anak latta ang makarik na iti ayat kan kuana. Uray pilitak ti bagik. Talaga adyak makarik na iti ayat para kan kuana. Apay akastuyak. Tinasayahan. Agpakadaak tarumarak. Kaya't ko nga iliwliwag tiriknak. Sa nabali, tawan trabaho ita ni Jonas. Isupay lang ang tiagaw-awir. Hindi na uda na panag iti pagpapayam. Nakasaritak ni Lorna. Naamwak ka nakiasawa ka gaya man. Ngem, naamwak ba't ang masikog ka? Sakbay nga da ng asawa kan ka. Weather. Nung masikog kan sakbay nga inasawa da ka. Posibla siya ti ama ti anak mo. Saan ka di? Tsaka mo, kan mabalin ka di, Ronald. Naira na lang ang nagkita ta iti ipapan ko dito'y sentro. Pinatgak na ang ti awis mo amangan ta dito'y restaurant. Ngamjak ipalubos akum kumpurmela di tanti bagbagam. Ops. Di nagpakitaan iti Jack magustuhan, Daisy. Ang mga nagkibaltang kat ibagak ita asawa. No asino akitibiyag mo. Dahil iti tandaan naman, Daisy. Manipo dita. Masapul nagtungpal kay ta amin na kayat ko. Tano saan? Siguraduwag amadadael ti pamilya mo. Makalawas ang anadlaw ko na ulimag ka, Daisy. Apay ka di? Awan, Jonas. Sana ka mamati. Amok nga da pagdaldalanam. Iso nga ibagam ko makanyak. Noan niya ti mapaspasamak kan ka. Awan, Jonas. Mamati ka kuma. Ala, mamati akin ka. Ngam no bilang laeng. Di ka agpangadwa amang ibaga kanyak iti anyaman aparikot mo. Agas sawa ta. Ket addaak dito'y akanayon amangan dingay kan ka. Naimbag ta da kayo nanan. Nasabat kumot dita paraangan ni Daisy. Agdardaras. Adda kano papanan na. Kas laburido mo't siya asawang. Uwan nga rod nanang. Iso ang masapol asurutak ni Daisy. Da kayo pa lang ti makaamukin ni Baby James. Sige, wan anak ko. Siya kunti makaam mo itapo ko. Anya ka di talaga ti kayat mo. Apay a pinilit nak amakisin narakan ka dito'y parke. Daisy, saan ka dito iti pagsaritaan ka? Sumurot ka kanyak, tanda pa pananda. Diyak kaya. Amok no anya ti adda iti panunot mo. Amo matlagayam. Apay nga rin nagkadkad ka pa ilan. Umaykan, di kang tanan. Ikan kay ti kwarta. Saan akon akas iti sigot, Ronald.
Adnan asawak. Ikagkaguma at tagbalbaliw. Adula amit. Saanan nga baliw ti kaskan ka, Daisy? Isa kasayatan no sumurot kan, tap na malpasan ti amit. Nagsimple lang matigid daw ko kan ka. Sumurot ka kanya, takalpasan na, awanan ti parikot. Nagsimple saan ka di? Diyak nga rod kayat. Umay kakit din. Saan? Ibatang ti asawak! Awanan ka itibain! Saan na sinardingan ni Jonas ni Ronald a kinabkabil, aging nga dadimteng a pulis, Mr. Lonely. Imbagak ti panangharas kanyak ni Ronald, iso ana ibalod. Impagarup ko idi no pagatapan nak ti asawak ken ti katugangak. Ngem ad dapay nga inandingay dak, ken nakarkaro pay nga impategnak ti asawak. Ditameten anarignak nga ay ayatekon ti asawak. Isu ang nagbalinak a responsable nga asawa ita. Naragsaka kon, kat agis isa maklaangan, numalagip ko tinapalabas. Sapay la kumata na kay bati itinapatag nga adal, to'y insalaysay ko. To'y pagayam mo, Daisy. Pagayam ma Daisy, agyamanak iti panagsalaysay mo. Saan la basta napatag nga adal tinaibatim, gapo iti panagsalaysay mo, pagayam ko. Daytoy pakasaritaam ket agpaay nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Nang runa kadagiti makapaspasarmet iti negatibo apagteng iti biagda. Babaen daytoy pakasaritaam, marik na ti amin a dumdumngeg, nga uray kasanuman ti kinasalimuot dagiti paspasamak iti biag ti may sa atao, dumteng lata ti gundaway, amaurnos ti amin, ket mananam ti imnas ti panagbiag. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Daisy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken iti met direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.